أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ayat kitaniyu bihaun sa Suratun Nisa 125. Meaning niya, 125, 176 in ayat sa Suratun Nisa, sobra da kuman 50 in nakabiin. Ya. Aku na akun 2 tahun. Ampa kitaniyu naisab nakaubus sa Suratun Nisa. Ya. Way pa COVID, timagna na kitaniyu sa Suratun Nisa. Ya. Insya Allah, mura-murahan, maka-transfer na isab kitaniyu sa Suratul Maidah. Sumunud, Suratul Maidah. Ya. Kailangan sa kada isa katu'taniyu, in ikhlas in pangatayan niya ha pagdungug natu' sa Qur'an. Pasal critical in Qur'an ini, pa mismu namayta' in Nabi Muhammad, in Qur'an mahinang mu abugadu ha kasud sa surga'. Mahinang mu na isab abugadu sa kasud mu pa naraka. القرآن حجة لك أو عليك. Laung sin Nabi Muhammad, in Qur'an mahinang mu mag-abugadu kaymu sa kasud mu pa surga'. U di' mu makarihil kaniya in kapatut niya, mahinang mu na isab abugadu ha kasud mu pa naraka. Allahu Akbar. Apabila di ha dunya, way mu nakarihil kaniya in kapatut niya. Panghati natu' in Qur'an ini, yari ha lawm masjid, ha lawm sin bāy, way kapatut niya kaymu, iri, iri, iri. Mismu namayta' in Nabi Muhammad, amuna ini in tumindug sa adlaw qiyamah, sumaksi sa kasurga' mu. Apabila makarihil mu kaniya, nakarihil mu kaniya in kapatut niya. Apabila wala', na laung sin Nabi Muhammad, mismu siya tumindug. Ya Allah, pasura pa naraka. Pasal way niya inirihil kāku' in kapatut ku. Qur'an. Unu in kapatut sin Qur'an katu'taniyu? One, kailangan basahun natu' adlaw-adlaw. Basahun sa insaktu in tajawid niya. Pasal amu in kabasahun mu sa wala' makainsaktu in tajawid niya, dusa. Dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero apabila nakainsaktu, in kada hangka hurup, 10 karayawan. 10 karayawan. Alhamdulillah, kimugdan. Okay na mika, alhamdulillah, na dusa. Dusa makawa' mu, wala' kimugdan. Allahu Akbar. Ya. Number one, a kapatut sin Qur'an katu'taniyu, usug iban babai, kada adlaw dihilan natu' sa oras basahun. 10 minute, 20 minute, 30 minute. 24 hours, tiyu-tiyu ra in pangayuh niya kaymu. Allahu Akbar. Ha lawm sin bāy mu, Bismillahirrahman. Nakarihil mu kaniya kapatut. Apabila wala', ukaban mu hadja in Qur'an, ikaw miyatay, wala' pa tuud kimugdan in pagbasa. Na. Pagdatung pa adlaw qiyamah, ya Allah, pa naraka in manga tau yaun. Pasal, wala' nila iririhil kāku' in kapatut ku. Allahu Akbar. Tu, a kapatut sin Qur'an, supaya makasaksi katu'taniyu pa surga'. Ingatun mu in meaning niya. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu nag-ingat sa meaning sin Qur'an. Medyo pakatunay. In problema na manga kataw-taymanghuran natu' pakid-pakid. Manga kamasgir-masgiran na wayruun explanation sa Qur'an. Allahu Akbar. Yaun in Qur'an timatagad sumaksi' kaymu sa kanaraka mu. القرآن حجة لك أو عليك, laung sin Rasul. In Qur'an yan, tumindug sa adlaw kiyamat, mag-abugadu kaymu sa makasurga' kaw, apabila nakatunay mu kaniya in kapatut niya. Apabila wala', tumindug siya, ka siya mismu in mag-abugadu sa kanaraka mu. Medyo critical. Kaya, ika number 3, kapatut sin Qur'an katutan niyu. Ika number 3. Number 1, basahun. Number 3, ingatun. 4, hinangun. Hinangun mu. Allahu Akbar. Hinangun mu siya niya. أقيموا الصلاة. Itindug mu in sambahayang. Hinanga. Tindug mu. Allahu Akbar. وآتوا الزكاة. Kaingatan mu in meaning, dimaak in Allah magzakat. Zakat kami kaun in kamu. Kami di' laung niya hinangun. Pasal laung sin manga sahaba, hambuuk baliw. In manusiya' nag-agama, kaingatan niya in Qur'an, wala' niya hinang. Hambuuk baliw. Manga sahaba. Abnormal laung sin sahaba hi Abu Darda. Hambuuk baliw in tau, nakaingat sin meaning sin Qur'an, ubus kagausan niya huminang, di' niya hinangun. Baliw. Allahu Akbar. Atawa sin manga ustadz baliw, manga ulama baliw. Taud, nakaingat sa in Qur'an, the best, pinakamarayaw. Na mayta' di' nila rakun in anak nila mag-iskul sa Qur'an. Pakhutba madtu pa mimbar. Agun-agun malarak na in mimbar yaun sa in Qur'an, in agama Islam, the best. Lumapal pa. اليوم أكملت لكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام ديني. ورضيت لكم الإسلام دينا. Lumapal in manga ulama. Paglubak atur in manga anak nila, kaya katan sa bukun agama Islam. Baliw. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baliw manga ulama. Baliw ustadz. Allahu Akbar. Hambuuk sahaba namayta'. Siyu in nakaingat sa Qur'an, meaning sin Qur'an, ampa niya wala' niya hinang, laung sin hambuuk sahaba, baliw. Minang natu' sahaba in amung. Bukun sin ustadz muslimin. Hambuuk sahaba baliw. Ya. Ika number 4. Kapatut sin Qur'an katutan niyu supaya kitaniyu di' sumaksi' katutan sa kanaraka natu'. Number 4. Kailangan magpikil kaw sa siya in amu ini tumindug. Magpikil kaw, di' mu na makaya sa hula', ha lawm sin bay mu. Ha lawm sin bay mu. Allahu Akbar. Five, kailangan in katan-katan addat sin Qur'an marayaw, i-apply mu sa baran mu. I-apply mu sa. Hangkan in Nabi Muhammad iyasubu in Aisha asawa niya. Unu in pangaddatan sin Nabi Muhammad, Aisha? Laung ni Aisha, basahan niyu in Qur'an, kamu ini pangaddatan niya. Basahan niyu, laung ni Aisha, in Qur'an, kamu ini pangaddatan niya. Allahu Akbar. Kailangan implement. Apabila in lima ya, upat yaun. Ha? Awn pa ikaunum. In ikaunum, kailangan i-business natu' in Qur'an. Biya' ini mag-business. Kailangan i-business mu in Qur'an. Biya' ini pag-business in Qur'an. Kada hambuuk hurup niya, hambuuk karayawan. Business. Yaun kaw nagpapanaw. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nag-business. Allahu Akbar. Explain mu in Qur'an. Business. Bukun in sin business. Namula na in behu ka magbasa, mayta', awn sadaka. Bukun yan di business. Bukun yan tu business. May contestant sa Qur'an. Na, pila-pila niyu? Laung niya 10,000. Ana na mula na yun, wah, itu. Bukun yan tu business sa Qur'an. Allahu Akbar. In meaning sin business sa Qur'an, basahun mu sa tajawid marayaw, iban ipasakblag mu sa manga tau. Business. Business. I-recite mu, business. Mayta' yadtu? Siyu in maka-recite sa Qur'an, duun nakasalalay in darajat niya pa surga'. Laung sin Allah, recite mu in Qur'an. Oo, recite ku. Na laung sin Allah, basa. Hawnu in taud sin ayat na mabasa mu, amu yadtu in darajat mu sa surga'. Na magbasa na, nakabasa siya sa 1,000 ka ayat, na laung sin Allah, 1,000 in darajat mu. Allahu Akbar. Kaya, yan in kapatut sin Qur'an katu'taniyu, supaya kitaniyu di' niya kasaksian pa harapan naraka'. Apabila makarihin natu' yan, sumaksi siya tumindug, tumindug sa adlaw qiyamah, sa' laung niya, "Ya Allah, girispituhan niya aku yan duun sa dunya." Na laung sin Allah, "Unu in purpose mu?" Laung niya, "Sapaatun ku siya sa makasurga'." Na laung sin Allah, "Okay, pagkadtu sa surga'." Na mikayu kaban mi Qur'an, mikaw miyatay. Ubus biyasa mu pa, ini pabasa mu sa manga babai, wala' kimugdan in hurup, pua, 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 dalin. Na? Unu ipagpala makawa mu run? Siksa' in makawa mu run. Allahu Akbar. Laung sin tagdapu sa miyatay, medyo may laung niya in babai yadtu laung niya mataud in nabasa niya Qur'an. Lima ka juz. Na subay laung niya 5,000. Na, umi katipurun ipagbasa niya, maskin hagya juz, wala'. Mayta' yadtu, malakas tuud. Oh, nakatulibak baga pagbasa sa Qur'an, Allahu Akbar. Ya. Na subay rispituhan natu' in Qur'an, manga kataw-taymanghuran. Rispituhan natu' kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, yari kitaniyu bihaun sa ayat ini. Ha, in muna-muna, rumihil kitaniyu sa manga duwa lang. Duwa, nakawa' natu' in unum a sipat sin larakun na sin Allah in dunya. Nakawa' natu' in unum, ha? Unum. Dajjal, Isa, Ya'juj wa Ma'juj, khasf. Hati niya kaunun sin lupa' in hangkasiti ha subangan, kaunun sin lupa' in hangkasiti pa sadlupan, kaunun sin lupa' in hangkasiti pa Middle East. Kaya, apabila mayta' yan, malarak na in dunya, hapit na. Sumunud sa unum yan, awn na isab duwa gumuwa'. Unu in duwa gumuwa'? Gumuwa', dukhan. Yaun sa Qur'an na, Suratu Dukhan. In meaning sin dukhan ini bin, katan-katan kabayaan natu' in dunya mahipu sin asu. Maski unu in pag-close mu sa bay mu, sumud in asu mahipu. In katan-katan manga tau sisipun pasal sin asu. Allahu Akbar. Asu. Mahipu in dunya, wayruun katapukan mu. Di' makaya sin mas. Bukun biya' kubi na makaya sin mas. Di', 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 di'. Dukhan, asu, mahipu in dunya, kabayaan mu mahipu. 3 days yan, bin. Pag'ubus, sumunud da in i-close na sin Allah in tawbat. Apabila gumuwa' na in sumunud ini, close na in tawbat. Unu in sumunud sa asu? Sumadlup na in suga pa subangan. Gumuwa' na in suga pa sadlupan. Apabila in yan kagumuwa' na, mahipu na in masjid, kalaung sin manga tau, hapit na malarak in dunya, la ilaha illallah, magsambahayang na. Not counted. Not counted ha pagsambahayang. In tabukun sin Allah nagsasambahayang, amu ini bakas nagsambahayang sa way pa simadlup in suga pa subangan. Amu ini bakas nag-ibadat da isab, tabukun. Malaingkan pagsadlup sin suga pa subangan, pagguwa' pa sadlupan, in manga tau mahis na mag-agama. Oh, in kada isa magbasa na sa Qur'an, way na, not counted. Not counted. Not counted na. Hangkan na, alhamdulillah, magsukul kitaniyu pa Allah. Karna' nakapag-agama kitaniyu sa before sumadlu pa Isuga pa Subangan. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na insya Allah, sumunud simana, makawa' natu' da isab ikaruwa. Amu ini duwa, ikasiyam, iban ika-10. Nakawa' natu' bihaun in pitu iban walu. In ikapitu, asu'. In ikawalu, gumuwa' na in suga pa sadlupan, sumadlup na pa. 3 days yan, bin, style niya. 3 days. Yan, wala' pa nakawa' sin scientist yan, ha? Wala' pa. In nakakawa' kaniya Qur'an. Wala' pa kiyapag-iskulan sin scientist in sumadlup Isuga pa Subangan, wala' pa. Allahu Akbar. Way nila pa nasabbut. Malaingkan in Qur'an, malaingkan nila siyabbut. 1444 ini bichara na sin Qur'an. Ya. Na, hisiyu in manga manusiya' jackpot sa pag-agama. Pasal mataud da isab in nag-agama, palpak. Hisiyu in siyabbut sin Qur'an, a jackpot ha pag-agama. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ba'da bismillahirrahmanirrahim, ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. In meaning sin yan ayat, ini bayta' sin Allah, in hisiyu in jackpot in pag-agama niya. Apabila wala' kaw nakasud duun sa yan ayat, in pag-ibadat mu, palpak. Di'. Yan in shortcut meaning sin ayat. Laung sin Allah, ومن أحسن دينا. Way na laung sin Allah lumabi in kinapag-jackpot niya ha din. In din ini action. In meaning sin din duun, amu ini action. Amu ini paghinang niya sa agama. Way na laung sin Allah lumabi ha jackpot in paghinang niya ha agama. Din agama. Siya. ممن أسلم وجهه لله. Amu ini manusiya' laung sin Allah ipun ku, hihinang niya in pardakan ku, karna' kāku'. Karna', wayruun niyat niya dugaing. Bukun niya niyat in mabantug, bukun niya niyat in sumikat, bukun niya niyat in amu ini unurun. In niyat niya karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In meaning sin ikhlas ini, in shortcut sin ikhlas, wayruun niyat mu sa manusiya'. Hinang mu hinang karna' Allah. Wayruun niyat mu sa ipakita' mu sa manusiya' atawa unurun. Di', wala', wala'. Ikhlas pa Allah. Ya. Lamun sa meaning sin ikhlas, quality in pag-ibadat niya. Lamun sa meaning sin ikhlas, quality in paghinang niya, pag-action niya sa ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, marayaw in pagruku', marayaw in pagtindug, marayaw in hinang hibal, yan, lamud yan sa ikhlas, in meaning niya. Kaya, na tabiya, mawn di ha saf natu' number one, bukun ikhlas in pagsambahayang niya, bukun. Bukun ikhlas. Apabila in manusiya', kadumungan sa imam, magbiyaan na, bukun in ikhlas. Bukun ikhlas. Tumtuma niyu tuud. Hapit ku tanu kapamungan sa amu ini jamaa natu' laung ku, "Uy, na kaw. Wayruun sambahayang mu, wala'." Way pa naka-Allahu Akbar imam, in siya nag-ready na. Mayta' di' makasabar? Allahu Akbar. Maniyutiyu oras, di' makasabar. Uy, na kaw ha bāy mu, ka bukun kaw ikhlas. Apabila in jamaa ka di' sumunud sa action sin imam, di' sumunud, dumungan, automatically in jamaa yan bukun ikhlas. Bukun ikhlas. Kuwan ka ikhlas, magad sa proper. Sa' hinang sin imam, in imam, bang kaw sumunud, apabila in imam makaiyan sa Allahu Akbar, ampa kaw sunud. Na ikaw way pa nakaiyan Allahu Akbar, ubus yaun na kaw nag-ready. Pa! Ya. Kakilahan niyu, di' jamaah natu', ah. Kalis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ubu ku na sa umaniyu-tiyu in akal niya, siyampak ku na supaya makaguwa'. Allahu Akbar. Pagka-disturbo. Aku madisturbo aku tu, makapagdaig ku yan, madisturbo aku. Madisturbo aku. Allahu Akbar. Ya. Yan na. Ikhlas pa Allah in number one na ibadat. Allahu Akbar. Wayruun lamud niya niyat mu, tabi' na karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabbut ku kaniyu in manga ibadat ta bukun ikhlas, ah. Tumabang. Oh, tumabang. Mayta' itu tuwan? Tumabang kita 1,000, pasal kita maproblema, mamaus sin 2,000. Eh, bukun ikhlas. Bukun ikhlas. Allahu Akbar. Ah! Awn niyat mu mamaus. Allahu Akbar. In meaning sin ikhlas, apabila manabang kaw, harun-duun da kiyalupahan mu. Di' ba ben nakatabang kaw sa 1,000? Wala', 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 wala' aku nakatabang. Unu ba ben, di' kailangan very cold, di', di', di'. Allahu Akbar. Ikhlas. Umi ka tumabang kaw, kailangan niya lista mu. Allahu Akbar. O ba pakapigin, kailangan niya announce mu sa mic. Na. Palpak pa ibadat in kaymu. Pasal, kimawa' kaw sa pahala di pa ha dunya. Kimawa' kaw sa pahala di pa ha dunya. Di' ba ka in laung sin in jackpot ha pag-agama, من أسلم وجهه لله. Hihinang mu in ibadat pa Allah. Wayruun dugaing akal namu. Ya sa tabi' na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, landu' miyuga aku laung niya sa manga ummat ku sa ulihan sin panahun. Laung sin manga sahaba, "Mayta' ya Rasulullah?" Laung niya, "In kamatauran kanila makasirk." Ha! Laung sin manga sahaba, "Sumumba sa barhala." Laung sin Rasul, "Di'. Di', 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 di'. Bukun yadtu in iyan ku," laung sin Rasul, "makasirk. Di', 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 di'. In meaning ku," laung sin Rasul, "makasirk, katan ibadat nila kiyalamuran. Katan ibadat nila kiyalamuran sa dunya." Allahu Akbar. Amu yadtu in shirik. Kiyalamuran, laung sin Rasul sallam. Ya. Na kada isa katu'taniyu, ready niya in sarili niya, i-check niya. Kada kita duun harap pa masjid, i-check natu' in biya' diin in pag-ibadat mu unu. Labi-labi da subu, ah, pasal dakula' tuud in pahala niya bin. Hisiyu katu'taniyu makapagjamaa sa subu, total, wala' siya natug, nagtahajjud, in tilu hangkarun. Subu. Hadis, hisiyu in makasambahayang sa jamaa sa subu, total, wala' siya natug, malaingkan hiyaguk na mahaguk magtug. Total, wala' siya natug, nagsundat lang, istidi. Allahu Akbar. Magjamaa ka lang sa subu. Allahu Akbar. Nahaguk kaw matug. Laung sin malaikat isulat total, in tilu hangkarun nagsunat. Jamaa lang sa subu. Allahu Akbar. Number 2 pahala niya. في ذمة الله. Wayruun makaunu kaymu. Yari kaw ha lawm sin likusan sin parihala ku laung sin Allah. Di' ka makaya sin uyup. Pwa, di', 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 di'. Di' ka makaya sin majangki, di', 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 di'. Barasa yaun ka ha likusan sin Allah. Allahu Akbar. Apabila kaw magsambahayang sa jamaa sa subu, di' na kailangan in tawal-tawal ajimat, di' na, di' na, di' na. Ibugit mu in ajimat mu. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, bin. Yari aku ha lawm sin parihala sin Allah, di' kaingatan in ajimat, di', di', di' kailangan yan. Sambahayang ka lang sa subu. Di' na kailangan in magpaligu kaw sa imam. Pagjamaa ka lang sa subu. Allahu Akbar. Protektado na kaw dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in manga pahala sin subu, manga kataw-taymanghuran. Malaingkan, pasal in saytan di' mabaya' sa biya' yadtu. In kabayaan sin saytan, istidi kamu makapagboxing. Na umi ka magjamaa ka sa subu, na di' na siya makapagboxing. Hangkan na laung sin saytan. Patauri laway mu sa pagtug. Pakusugi hakuk mu. Itu naman di' kabayaan sin saytan. Ya. Ya. ومن أحسن دينا. Way na laung sin Allah lumabi in dayaw niya pag-agama jackpot. Unu? ممن, ممن. Usug iban babai. Usug iban babai laung sin Allah. أسلم وجهه لله. Hati niya ini-surrender niya in sarili niya sa pag-ibadat karna' Allah. Ya Allah, nagsambahayang aku bihaun karna' kaymu. Wayruun dugaing. Ya. Hangkan yadtu awn ikhlas, kiyaatikan sin saytan. Kiyaatikan. Ikhlas tuud, di' katu' kiyarungugan in history ini. Ikhlas tuud. Oh, ikhlas, magpirung. Nakakita' sa manga kahuy dakula', duun magpangayu' in manga tau. Nuluk! Duun madtu in manga tau magduwaa. Laung sin ikhlas ini, subay laung niya putulun. Subay putulun in kahuy ini, kapakasirik in manga tau ini. Miyadtu na in ikhlas yaun nagdahun yan, sinsu. Timindug in saytan. Brad, mayta' yan? Laung niya putulun in kahuy yaun, kapakasirik in manga tau. Laung niya, ayaw. Ayaw. Ayaw laung niya, Allahu Akbar. Iban ka saytan yan. Ayaw laung niya, pakiusap lang. Pagsambahayang na kaw laung niya, pabuntulan in pagsambahayang mu, kung mag-ikhlas kaw, kada kaw makaubus magsalam, awn 1,000 duun sa sajada mu yan. Awn one? Laung sin ikhlas ini. Biya' da isab karayawan sin tau ini, lima kāku'. Testingan ta ku laung niya, bunnal in bichara niya, 1,000. Kada magsambahayang in ikhlas yaun. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ibiyaan niya sajada, 1,000. Laung niya bunnal, bunnal laung niya bichara sin tau yadtu, di' pwede putulun ka 1,000 tan. Kimusug in manga tau pagsirik niya duun sa kahuy, kimusug. Diyugalan na isab in amu ini, butaway hati niya ikhlas yaun. Wala, di' pwede. Sinsu! Wala, kimawa na isab sa sinsu bin. Yan na isab in saytan yan. Mayta' yan? Putulun ku na. Di' mu na aku kaya pakiusapan. Laung niya. Maputul mu, umikan makakaya kaw magsuntuk kāku'. Magsuntuk kita muna laung niya. Pasal in saytan, laung niya di' ka makaatu, pasal tiyabuk mu in 1,000. In tagna' yadtu laung niya, di' aku umatu, kakaikatan ku di' aku makaatu. Bay laung niya, gitistingan ta kaw sa 1,000, tiyabuk mu. Biya' laung niya, laung niya, maski unu in kakarati mu, fight. Kung di' ta kakaya ta kaw. Allahu Akbar. Nagsuntuk na sila bin. Unu in nahitabu', knock out in Mukhlis yaun. Knock out. Way na putul ka knock out. Mayta' yadtu? Pasal sin 1,000. In kaikhlas, kiyalamuran sin one. Way na. Allahu Akbar. Way na. Allahu Akbar. In saytan, apabila ikhlas kaw, muga. Pero apabila makawa' ka sin 1,000, laung sin saytan, ayus. Ayus. Allahu Akbar. Kita' niyu ba si Sulaiman? Sulaiman, ha? Siyulatan niya in presidente sa Yaman na babai, simusumba sa suga'. Kailangan stop in pagsumba sa suga'. O di' kamu mag-stop, ready kamu, ka-assault kami duun kaniyu. Sulaiman, biyasa ni Bulqis. Dayn kani Sulaiman, para kaymu presidente sa Yaman, simusumba sa suga'. Stop! Sud ka sa Islam. Biya' yadtu lang in tingug kasulat hi Sulaiman. Stop! Sud ka sa Islam. Tipun ni Bulqis in manga tau niya, manga general. Manga general, unu in pikilan niyu sa sulat hi Sulaiman ini, adu mamagbunu apabila di' kitaniyu humundung sumumba sa suga'? Laung sin manga general, "نحن أولي قوة." Ay, sa' ku na na. Superpower kitaniyu, boss. Presidente, superpower. Kumantu kitaniyu, laung sin general. Laung sin presidente, hinay-hinay lang. Ka in ini tau si Sulaiman ini, apabila atakun niya in hula', mahurut. Wayruun mabuhi'. Laung sin general, mayta', presidente? In manga sundalu niya, manga saytan, manga manuk-manuk, katan sundalu niya. Kumantu kaw. Allahu Akbar. Na laung niya, unu in kaymu? Presidente, unu? Laung niya, tistingan natu' muna siya dumihil sa sin. Kung mikatabukun niya, fight. Kung mika di niya tabukun, surrender. Surrender kitaniyu. Piyarahan niya 1 karut gold. 1 karut gold. Pagdatung madtu kay Sulaiman, "Unu yan?" Laung niya, "Gold." Laung niya, "Mas mayaman pa aku kaymu. Balik mu, balik. Mas mataud pa in pilak ku, gold ku dayn sa presidente. Balik niyu, balik niyu." Na, nakabalik sin amu ini manga tau sin presidente sa Yaman, yan in gold. Laung sin presidente sa Yaman, "Surrender kitaniyu. Surrender kitaniyu, ka basta biya' ini style sin tau, di' kitaniyu makaatu." Allahu Akbar. Na bihaun. Di' na kitaniyu sumabut ka mataud di' kugdan na. Na bihaun na manga nakuran natu'. Hinangun kaw chairman. Hinangun kaw secretary. Approve! Way na. Unu? Kiyak, way na. Allahu Akbar. Okay, ah. Di' natu' na pahabaun na, ka mataud kugdan na manga nakuran tu, kana-kana ipatimbak kita ri. Pero kamu na maingat katibin mag-explain, o, umatud. Umatud sa manga nakuran natu'. Kamu na maingat umatud. Kaya, ومن أحسن دينا, way na pinaka-jackpot laung sin Allah agama, hinang, in din duun, hinang. Pasal sa Qur'an, apabila mabasa natu' sa Qur'an in din, duwa meaning. Hinang, iban pahala. Yawmuddin, adlaw apagdihil sa pahala. لكم دينكم ولي دين. Tarbahu. Kaniyu na in tarbahu niyu pag-agama, kamu na in kamu. Okay, ah? Okay. اليوم أكملت لكم دينكم. In meaning sin din ini duun, action. Hinang. Kumplitu na laung sin Allah in action sin agama niyu. Bali in duun, ومن أحسن دينا. Way na laung sin Allah lumabi in dayaw niya pag-agama, paghinang sa agama. Way na lumabi niya number one, ممن أسلم وجهه لله. Amu ini tulus ikhlas in paghinang niya ha pardakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in definition sin ibadat, طاعة طوعية ممزوجة بمحبة قلبية. Ha? أساسها معرفة يقينية. In ibadat laung sin manga ulama, طاعة طوعية. Paghinang, volunteer. Paghinang mu, sa ikaw in nag-volunteer, wala' ka napilitan. Pasal ikaw magsambahayang kaw, tututuk ka kaw sa 45, di' tabukun sin Allah. Nagsambahayang kaw sa masjid, miyumuka kaw sa kapitan, di' tabukun sin Allah, di'. Simud kaw sa masjid, pasal miyumuka kaw sa commander, di' tabukun sin Allah. Di'. In ibadat tabukun sin Allah, sumba mu pa Allah sa ikaw mismu in miyaya'. Ikaw mismu in miyaya'. Kaya, okay, apabila napilitan kaw, miyuka kaw, di' tabukun sin Allah. May, subay magsambahayang kitaniyu kay in commander yaun manimbak. Na in katan-katan manga kasubulan, yari na ha masjid nagsambahayang Allahu Akbar. Not counted in sambahayang mu subul, pasal kiyabukaan mu si commander. Kaya, in ibadat pa Allah, volunteer, ikaw. Allahu Akbar. ممزوجة بمحبة قلبية. Hinang mu in ibadat pa Allah sa kiyabayaan mu. Kiyabayaan mu. Nagbati kaw sa alas 3 subuh, baya' mu yan. Kiyabayaan mu. Wala' kaw napilitan. Allahu Akbar. Kiyabayaan mu. Ugaid apabila miyari kaw sa masjid, nagdugdug, napilitan. Oh, nakarupang hi ama laung niya, mayta' biya' ini aku laung niya, basta hi ama ini, basta. La ilaha illallah, hi ama ku ini mayta' ini istrikto tuud. Malaingkan himarap pa masjid. Wala' tiyabuk sin wala' ibadat, wala'. Wala' duun in pagmamahal sa hinang. Kailangan ipakita' mu pa Allah. Apabila hinang mu inda kaniya, mahal mu. Allahu Akbar. Mahal mu. Nagdihil kaw jakat, mahal mu. Way kaw napilitan. Mayta' man in agama ini, di' makapasal dihilan niya jakat, wayruun hinang niya. Aku diyaul aku mag-usaha, ubus in dihilan ku wala' na. Way laul niya. Allahu Akbar. Amu hadja laung niya, nakapilitan kita magdihil jakat, pasal yaun in kumander. Allahu Akbar. Mabilanggu kita. Nagdihil jakat. Not counted pasal napilitan kaw. In ibadat pa Allah, kailangan mahal mu, masawa sa pangatayan mu, lillah kaw. Lillah. Kaya, ikhlas. Okay. Ika number 2. Ika number 2, jackpot ha pag-ibadat. Dungugan in ayat. وهو محسن. وهو محسن. Unu in meaning sin muhsinun? In meaning sin muhsinun, miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Ikhlas, وهو محسن, miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad, amu in jackpot ha pag-ibadat. Apih pu ikhlas, miyamagad sa aturan sin kamaasan. Wala'. Wala', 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 wala'. Di' ta bukun sin wala', wala'. Bukun jackpot ha pag-ibadat. Palpak ha pagbichara, pag-ibadat. Palpak. Pasal in kondisyon, ikhlas pa Allah, وهو محسن, miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in laung niya muhsin. Muhsin, وهو محسن. Okay, ha? واتبع ملة إبراهيم حنيفا. Hangkan na yan, in pagsahadat natu' sa tahiyat, in sabbutun natu', Ibrahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Pasal laung sin Allah, واتبع ملة إبراهيم. Muhammad, irak mu sa ummat mu in singuran nila sa pag-agama si Ibrahim. Si Ibrahim. Mayta'? Si Ibrahim in pure in kaikhlas niya sa dunya. Biyugit sa kalayu', Ben, yan na si Jibril. Basi kailangan mu in tulung ku. Sigura kita, di' kailangan. Yan na in hang, malaikat sin kalayu'. Aku mayta', aku malaikat i-appoint sin Allah magkontrol sa kalayu'. Basi kailangan mu aku. Laung niya, di' ta kaw kailangan, sigura kita makhluk. Masuuk na sa kalayu'. Laung niya, "Ya Allah, hasbi Allah. Ikaw in kailangan ku, ya Allah, ikaw. Wayruun dugaing." Pagkita' sin Allah, sa aku in kailangan niya in tau yaun. Laung sin Allah, "يا نار كوني بردا وسلاما." Tiyawag sin Allah in kalayu' yaun na di' kasukan, pasal makasunug. Ini pintik lang. Unu laung sin Allah, "يا نار كوني بردا وسلاما." Kalayu' ku, hinanga in baran mu mahagpay. Nahulug na si Ibrahim pa kalayu'. Namimidpid sa hagpay. Pasal nagkaagad in kalayu' yaun. Nagkaagad, himagpay. Na si Ibrahim, namimidpid ha lawm sin kalayu'. Laung sin Allah, "وسلاما." Sarang-sarang lang. Nag-adjust na isab in kalayu' sa sarang-sarang. Hati niya bukun tuud makuan. Hati niya naig pamidpid hi Ibrahim. In katan-katan kalayu' sa dunya, himagpay. Allahu Akbar. Laung sin Allah, "لإبراهيم." Ikaw lang ha kalayu', ha kiyasuran Ibrahim. Way lamud in manga kalayu', wala'. Pasal pag-declare sin Allah, "يا نار كوني," nakarungug in katan kalayu' sa dunya. Himagpay. Pasal sunud nila sa bichara sin Allah. Pasal in manga kalayu' yan, manga langit, manga lupa', in adat nila apabila dumatung in Allah, bau. Way na sila dihilan sin Allah sa pagpili'. Bukun biya' kita ni manusiya' dihilan. In sila, daakan sin Allah. bau'. Pagdungug sin kalayu sa dunya, tiyawag sin Allah, "يا نار." Hu laung niya manga kalayu ku laung sin Allah, hagpay kamu. In subangan iban sadrupan himagpay. Bin. Allahu Akbar. Laung sin Allah, sarang-sarang lang. I-normal mu. Kamatay si Ibrahim. Na nag-normal. Li Ibrahim, in kalayu lang a tiyawag ku laung sin Allah, amu in kalayu a kiyasura ni Ibrahim, way lamud niyu, subangan sadrupan, way lamud niyu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Way na kaiyan sin Allah in kalayu ni Ibrahim lang. In kalayu sa subangan iban sadrupan naglalaga, di' makalutu. Di' makalutu. Di'. Tani ba? Hangkan laung sin Allah, "واتبع ملة إبراهيم." Muhammad, in hirak mu, asinguran sin manga ummat mu, biya' pag-agama ni Ibrahim. Pasal, pure kaikhlas. Dimatung na isab in anak niya, 10 years, 12 years, magpanayam na bin. Hati niya marak na, "Utu', kari kaw, kaw ay patubig, utu'." Allahu Akbar. Tunggal anak, malaas na. Tunggal. Laung sin Allah, sumbaya. Tunggal anak mu, malugay na kaw nagpangarap sa anak, limaas na kaw, ampa kaw nanganak. Ubus, dumagan na, marak na, mara na magbichara, dumatung in order sin Allah, sumbaya. Nag-refuse. Diya ni hadja magbichara si Ismail, "Anak, diyaak aku sin Allah sumbayun ta kaw." Laung sin Ibrahim, "Ama', if'al. Hinanga daakan sin Allah ka magsabar aku." Falamma, ha? Sakutika laung sin Allah, nakabutang na Ibrahim amu ini laring paliyug sin anak niya. وناديناه. Tiyawag namu' si Ibrahim sa, okay na, naka-implement na. Okay na, naka-implement na, laung sin Allah. Ayaw mu na ilangyal. Yari laung niya in kambing nga amu na yan, in ilangyal mu, sumpay. Allahu Akbar. Unu kalangyal hadja ni Ibrahim si Ismail, mapilitan kitaniyu kada tahun magsumbay sa hambuuk anak. Pasal, واتبع ملة إبراهيم. Singuri niyu laung sin Allah pag-agama ni Ibrahim. Nasumbay si Ismail. Kailangan kada tahun magsumbay kita sa anak ta hambuuk. In pangasubu makaya. Makaya niyu in anak niyu, kalasahan niyu sumbayun. Allahu Akbar. Mataud makanaraka. Allahu Akbar. Ha? Kaya, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Nakahaingat kamu laung sin Allah. Pasal ikhlas si Ibrahim, na inilaum ku siya laung sin Allah sa ipun ku, sobra in lasa ku kaniya. Amu laung niya Khalil, sobra in lasa. In katan-katan propeta sin Allah, duwa ra in napamungan niya sa Khalil. In meaning sin Khalil ini, dimagpak in lasa. Dimagpak in lasa sin Allah kaniya. Khalil. Hangkan na way giyamit sin Allah in mahabba kay Khalil. Ini Khalil, dimagpak in lasa sin Allah kanila. Duwa lang in Nabi. Si Ibrahim, iban si Muhammad lang. Si Muhammad lang. In biyaytaan sin Allah sa Khalil. Allahu Akbar. Kaya, si Muhammad na isab, katan manga sahaba niya, in dimagpak in lasa niya. Si Ibrahim, si Abu Bakar. Khalili, laung sin Nabi Muhammad, Khalili Abu Bakar. Mayta' yadtu? Mayta' dimagpak in lasa sin Nabi Muhammad kani Abu Bakar? In katan-katan manga malaas sa Makkah simulang in si Abu Bakar. Bunnal bichara mu Nabi Muhammad. In katan-katan naasawa sin Nabi Muhammad, balu bituanun. Piyaasawa ni Abu Bakar sa bujang. Bujang, way pa nabalig, ini patiyaw na ni Abu Bakar in anak niya. Hangkan laung sin Rasulullah, dimagpak in lasa ku kani Abu Bakar. Dimagpak. Dimagpak in lasa ku kani Abu Bakar. Tumawag in Nabi Muhammad sa tabang, para ipagparang sabil sin, in katan sin Abu Bakar dahun niya. Katan, pasal mayaman si Abu Bakar dati, pasal negosyante. In Nabi Muhammad kailangan tabang. Laung sin Abu Bakar, kawa' na katan laung niya, wayruun ini bing ku. Si Abu Bakar, awn pa ini bing niya ha pamilya niya. Maskin unu laung niya Abu Bakar, in paglawag ku sa kabantihan ku si Abu Bakar, di' makaya. Di' makaya. Allahu Akbar. Maskin unu in paglawag ku sa makabantihan ku sa kaniya Abu Bakar, di' makaya. Di' makaya. Allahu Akbar. Ha? Ubus laung sin Shia, traidor. Unu in traidor? Allahu Akbar. Number one kala tadi Nabi traidor. Mayta' yadtu laung niya traidor? Iyagaw niya in pagkhalipa. Supposed to be laung niya in first magkhalipa si Ali. Mayta'? Ugangan sin Nabi Muhammad iban pangtungud niya pa. Allahu Akbar. Mataud in manga ebidensya natu' sa i-assign sin Nabi Muhammad si Abu Bakar mag-imam, nagsakit in Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, hisiyu in hinangun natu' imam?" Laung niya, "Tawagan niyu si Abu Bakar." Yadtu ra si Ali, tawagan niyu si Abu Bakar. Ubus laung sin Shia, nangagaw, traidor. Hangkan in akida sin Shia sa kani Abu Bakar, nagmurtad. Nagmurtad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makakaya magmurtad in umbus sa kalasahan sin Nabi Muhammad. Nakalaum sa Qur'an. Ha? Nakalaum sa Qur'an si Abu Bakar, in manga sipat niya. والضحى والليل إذا سجى, laung niya. Ha? Amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Si Abu Bakar yan. Mangdihil sa tabang, wayruun puun, wayruun dugaing. Yadtu pa na lasa sin Allah. Allahu Akbar. Manabang ikhlas. Hangkan in amaun niya, ama niya si Usman, kay in ama niya si Usman, si Kuhafa. Si Abu Bakar in pangan niya, si Abdullah. In hinang niya pagsud niya sa Islam, mayaman siya, negosyante. In katan-katan makita' niya, ang manga ipun na kiyukulata, pasal sin simud sa Islam. Simud sa Islam. Kadtuun niya in amu ini boss sin ipun yaun. "Boss, basi ibinta mu. Basi ibaligya mu in ipun mu yan." Laung sin boss, "Biya' na. Pasal laung niya dupang, mayta' ini biya' niya in agama ku." Na laung sin Abu Bakar, "Pila?" Amu laung niya, "Name your price." Bayta' mu na pila. Pagbayta' niya sa biya' ini in price, wayruun ku, cash. Allahu Akbar. Ay, okay na. Laung sin ama niya, "Nakapakay na in akal mu, anak. Giyagastu mu in sīn mu mataud sa manga tau way pus, di' makatabang kaymu. Di' makatabang kaymu ipun. In marayaw laung niya tabangun mu anak, amu ini manga awn manga power. Supaya makatabang kaymu. Ubus in ipun mu, di' makatabang kaymu." Allahu Akbar. "Nakapakay na akal mu laung niya anak. Di' kaw makabenefits." Laung sin Abu Bakar, "Ama, bukun ku kahanda' benefit sa dunya. In kahanda' ku benefit sa adlaw kiyamat." Allahu Akbar. Hangkan in tawag sin manga sahaba kani Bilal, "أعتق سيدنا سيدنا." Amu in naun sin Abu Bakar, atawa naun sin manga sahaba, "Iniligtas sin nakura' natu', in nakura' natu'." Siyu yadtu. Iniligtas sin nakura' natu' si Abu Bakar, si Bilal. Pagligtas si Bilal, nahinang na isab siya nakura'. أعتق سيدنا سيدنا. Allahu Akbar. Iniligtas sin nakura' natu' si Abu Bakar. In nakura' natu'. Siyu yadtu? Si Bilal. Pagligtas niya ipun, timindug man siya, nagsahada ma, nahinang leader sin Muslim. Allahu Akbar. Di' ku kailangan laung niya ama, in awn makarihil nila guna kāku' sa dunya. Di', di', di'. Timabang aku sa kanila, iniligtas ku sila para sa adlaw kiyamat. Para sa, ubus laung sin siya nagmurtad. Nakatulibag-bag in manga giyaban. Allahu Akbar. Ya, yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in agama natu'. Ya, bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ini declare sin Allah, in Allah hinang niya dimagpak in lasa niya kan Ibrahim. Dimagpak in lasa. Malaingkan hi Ibrahim sa adlaw qiyamah, duun kita duun sa mahsar, 50,000 years nagtindug, walang pagkain, walang pagtulug. 50,000 years. Madtu na in manga tau kan Ibrahim, "Ikaw na in pinakamahal sin Allah ha dunya, tabang!" Unu laung ni Ibrahim, "Di' aku makakaya bihaun magduwaa pa Allah, pasal masipug aku, pasal nakaputing aku nakatulu. Masipug aku sa Allah tumawag bihaun, pasal nakaputing aku duun sa dunya sa nakatulu." Nakatulu lang nakaputing hi Ibrahim, masipug na pa Allah. Na in ikaw nakapila nakaputing? Allahu Akbar. Unu in puas kiyaputing Ibrahim, amu ini in-invite siya pista ha Iraq. Unu in sambung niya, "Sisipun ba aku," laung niya, "di' aku makating ka sisipun aku." Di' ba in teknik niya, siya ra in mabin, mayta', kuhingaun niya in manga ul sin manga barahala'. Yati na mura laung sin Ibrahim, "Nakaputing aku." Allahu Akbar. "Ta, ang kinaputing ku," laung ni Ibrahim, "amu ini pagkita' ni Pir'aun sa asawa ku malingkat babai." Pasal in adat ni Pir'aun, apabila makakita' sa malingkat babai, apabila awn bana niya, patayun niya in bana. Pero patay bana, patay anu kana-kana rum, supaya maasawa ku in asawa niya. Allahu Akbar. Na-in love hi Ibrahim, hi Pir'aun. "Hoy, Ibrahim! Unu in babai yan?" Laung niya, "Taymanghud ku." "Taymanghud ku," laung ni Ibrahim. Na bunnal da isab ka taymanghud niya sa Islam. Taymanghud niya sa Islam. Amu yadtu laung niya in hikasipug ku pa Allah nakaputing aku. Allahu Akbar. Ha? Na ikaw kunu' nakapila kaw nakaputing, ha lugay sin buhi' kaw. Allahu Akbar. Ha? Hangkan yadtu pinakarakatan manga nabi, magda'wa, "Di' tumabang, di' tumabang." Pagdatung kay Muhammad, laung sin Nabi Muhammad, "Aku in bahala'." Laung sin Nabi Muhammad, "Aku in bahala'. Ayaw kamu masusa, sabar." Amu in timpu Nabi Muhammad sumujud siya tahtal aras. Sumujud siya tu. Laung sin Allah, "Muhammad, way ta kaw naraak magsujud. Way na pagsujud bihaun, mayta' yan? Tindug! Pangayu' kaw, kaw ini pangayu' mu, accept." Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Allah, kailangan katabangan ku in manga tau ha mahsar, kakiyasipitan." Na laung sin Allah, "Tabangi na sila. Tabangi na sila. Tabangi na sila." Allahu Akbar. Na hambuuk-hambuuk. Laung sin Nabi Muhammad, "In first a iligtas niyu, manga ummat ku nakura'. Nakura' mabuntul. Imamun adilun, kawaan niyu." Malaul maglawag in malaikat sa nakura' mabuntul, pasal purus bingkuk. Allahu Akbar, ha? Purus bingkuk. Allahu Akbar. Aturan niyu, ha? Malaul in malaikat maglawag, wayruun kabakan niya, pasal purus bingkuk. Na laung sin Allah, "Muhammad, second, lawaga ummat mu." Laung niya, "Second na lawagun ku manga malaikat, kawaan niyu ummat ku, amu ini manga ummat ku, a connection hipangatayan niya ha masjid." Allahu Akbar. Lumupad na isab in manga malaikat. Kawaun nila in manga sign sin manga tau ummat niya connection masjid. Na mataud mabaru' sumaraan niya. Ikadtu sa masilung. Unu na isab laung sin manga malaikat isunod? Laung niya, manga ummat ni Nabi Muhammad, apabila manaraka mangdihil, in right di' kaingatan sin. Ikhlas. Bukun hipag-announce. Na tiyu-tiyu ra makawa' na isab, pasal sin kamatauran hipag-announce. Unu na isab in sunod? Laung sin manga malaikat, "Ya Nabi Allah," laung niya, "in sunod subul. Subul kindatan sin manga babai, nag-anduk lang." A'udzubillah. Tiyu-tiyu na isab in kabakan. Pasal in kamatauran sin subul, na maskin di' kindatan sin babai, siya mangindat. Way na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yadtu makasilung. So, na da isab. Laung niya nagbarkada duwa Muslim, wayruun pagbarkada nila, ya, tabi na pasal sin agama. Nagbarkada. Mayta' yan? Pasal nagsasambahayang sila. Allah, nagbarkada. Biya' manga kasubulan natu', biya' unta biya' da kuman mura-murahan. Nagbabarkada sila, ha? Nagsasambahayang katan. Di' magsambahayang, out. Kunu' mu barkada. Yan, kawaun niya makasud. Allahu Akbar. Unu pa? Na laung sin Nabi Muhammad, amu in manga ummat ku magtangis o magsambahayang. Magtangis. Allahu Akbar. Laung ku na isab manga malaikat, palatangis yaun, palatangis. Allahu Akbar. Yan in manga ummat niya. Kaya, na, laung sin Nabi Muhammad, sunod, katan ummat ku in nagsambahayang. Katan ummat ku in nagsambahayang. Kawaa niyu. Pasal priority ku ummat ku. Sumungsung na in manga ummat dugaing. Yun na kinumat ku. Lumupad na isab in manga malaikat, maglawag, pasal laung sin Nabi Muhammad, in sign sin ummat ku, maglaga, sahaya in duwa lima, sahaya in bayhu', sahaya in siki. Katan makita' sin malaikat awn sahaya, kawaun sin malaikat. Yun. Allahu Akbar. Bali, awn diyara sin manga malaikat, manga masahaya in lima, iban bayhu', iban siki, awn magharang kanila malaikat. Ibalik! Ibalik niyu! Laung sin Nabi Muhammad, ummat ku. Yan in sign. Laung sin malaikat nag-agpang, Muhammad, ya Nabi Allah, sindikato, in amu ini ilaw yaun. Nagsambahayang sindikato, nahipu sin bid'ah. Allahu Akbar. Pagbayta' sin malaikat sa biya' yadtu, na laung sin Nabi Muhammad, "Suhkan, suhkan. Ibalik niyu, ibalik niyu. Ibugit niyu duun sila." Amu na yan in manga bid'ah. Harangan sin manga malaikat, "Ayaw, ayaw, ayaw, di' pwede, di' pwede makakarihan. Di' pwede." Laung sin malaikat, laung sin Nabi Muhammad, "Mayta', ummat ku." Laung sin malaikat na nagharang, "Mataud in sindikato pag-agama nila sa ulihan sin pagkamatay mu." Hadis. Allahu Akbar. Ya. Mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa magrizki katu'taniyu, sa kumugdan in pag-agama natu'. Makaagad sa ikhlas, iban makaagad sa miyabiyurul sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal wayruun jackpot ha manusiya' ha babaw sin dunya, ya sa tabiya' na magsipat in duwa yaun bayn. Ikhlas in pag-ibadat niya, miyamagad sa amu ini aturan sin Nabi Muhammad. Amu na yan in maksud sin أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Amu ini maksud niya. Allahu Akbar. Apabila kaw naglapaz sa, أشهد أن لا إله إلا الله, ini declare mu in, "Ya Allah, in ibadat ku ini, karna' kaymu, ikhlas. وأشهد أن محمدا رسول الله." Ya Allah, i-declare ku kaymu, in apabila hinangun ku in daakan mu, magad aku sa aturan sin Nabi mu. Allahu Akbar. Na nagsahada, bid'ah, putingan. Putingan kaw. Allahu Akbar. Hangkan na pwede natu' iyanun, in katan-katan magbibid'ah putingan. Ito, ito. لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا. Wala' nila iyakan. Wala'. Ya. Masakit. Malaingkan amu na yan in tinuud. Apabila kaw maglapal, أشهد أن لا إله إلا الله, in shortcut sin meaning niya, ikhlas. وأشهد أن محمدا رسول الله, in shortcut meaning niya, ini janji' mu pa Allah, di' mu hinangun in daakan niya, ya tabiya' na magad sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mika aturan sin kamaasan. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.